Yesu kukweka ni bapostolo bende pamukuna kwimana pamwaba mutentema balongi bende bakwa babunyi bafa mwabao muva kabiri chisumbu chinene cha bantu ba mu misoko yonso ya muditunga ja Yudeya ba mu Yerusalema ne ba mu Tire ne Sidon bimenga bya kumwelelo wa mayi manene bavo bafike bwa kumva jilongeshe lya Yesu ne bwajikije masama apo bavo nemikishi mibi ibakengesha bavwa papanda bantu bonso bavo bakeba kumulenga bwalu bukole buvo bufuma kudiye bubapandisha bonso ke Yesu kutangila balongi benu ubambilane nwenu bapele nudibene jakalenga bwalu nenu ikale nemvide mukulu mubukalenga bupyabu nwenu bajini nzala mpinjewu nudibene jakalenga bwalu mvide mukulu nanu jishi nukute nwenu bajibajila mpinjewu nudibene jakalenga bwalu nenu seka baji bantu banukile banubenga banupenda banupetula bwalu bwa mwana wa muntu nudibene jakalenga nusanka jitukwadi nutwachanga bwalu jifutu jile na njinu injila mujulu kemu wabankambo bakengesha bambina kajinwenu babanji nudibene jakabi bwalu nukali bamana kupete jakalenga je nwenu bajini bintu byonso mpinjeyo nudibene jakabi bwalu nenu fwani nzala nwenu bali baseka mpinjeyo nudibene jakabi bwalu nenu bungam nujilla baji bantu bonso banutumbisha nudibene jakabi bwalu kemu wabankambo babo benzela bambi bajishimana kajinwenu beli banteleshi njinu ambilene nanga ibena lukuna be enzela ibeli banukine bimpe bali banwela mulawu nubashingira jakalenga bali banukengesha nubalombela kujimvije muku bikala muntu mukuku majipi kujitama umuleshe litama dikwa bikala muntu kunyenga chinkutu che umupeshe kabijini chilamba cha pambi muntu yonsu dikulomba chintu umupeshe bikala muntu mwangata chintu che kuchinanyi nashi ezela ibantu bakwabu anubinu jibaso mwabanwenzele nwenu mena banu jinunanga anubedi banunanga munu apete difutu diafa mwaji munyi na shabenji ba malu mabibedi bananga bedi babananga banu jinwenzelanga ne bimpa anune bedi banwenzele bimpa munu apete difutu diafa mwaji munyi na shabenji ba malu mabibedi bensaka bijinanga banu jinu sombe shanu banu jibateke menese ne batupinga jilebi nudi mwakuteke mene jifutu jafa mwabibishi benji ba malu mabi badi basombe shaka bidi benji ba malu mabi bwaba bapinga jilebi amomo kajinanga ibena lukuna benu benzela ibimpa sombe shayi bantu bintu kanu inu teke menene ne batupinga jilebi na nkunenu pete jifutu jine nenu ikala bana bamvile mukulu mwena kulu walu yeye udi wenzele bena kajiu ni bantu babibi yikala ini lusaluvula bumu ditatu wenu ne lusaluvula